Bon nochi, bon nochi. Bon bini atrobe na un otro edicion cu Cliëntenraad aki na Soppy Mix Studio. Anto awe nos tin di topico awe ta depresion ta algo real. Y nos tin un invitado, nos ta hopi gradici cu nos awe cu ta Doctor Pamela Ducketo. Ta un psichiater, anto nos tene awe specialmente pa cu e podcast awe akinan. Okay. Si. So, Sandy, con a bay? Bon nochi, con a bay Maureen? Bon, bon. Y con a bay cu Dr. Pamela? Bon nochi, danki. Dr. Pamela. Si. Bon nochi, Sandy. Danki pa e invitacion special aki. Mi ta contento di ta aki pa yuda boso y duna informacion di cualkier pregunta cu boso por tin. Sí, danki. Danki pa acepta e invitacion. Mi ta kere cu e ta algo hopi importante pa nos sigui papia over di djele, anto keda mantene e e pueblo Arubiano op den hoogte kico tur ta pasando y kico unda tur nos por yuda den e maneranan cu nos por brinda na nan. Correctamente, correctamente. Dus awenochi nos tin den nos programa Dòkter Pamela Ducutó. Nos ta bay papia over di depresion. Dus nos kier a puntra Dòkter Pamela kico kico ta depresion? Wel, depresion ta, manera bo sa, e ta un diagnostico psikiatrico. E ta un un estado mental of un un malesa psikiatriko ku e persona ta no sinti su mes so tristo pero tin estado ku e ta sinti su mes tristo pero tin kosnan sikologiko i tin kosnan fisiko tambe ku e persona por sinti huntu ku e depreshon. Dus ora nos ta hasi un un assessment of un un investigashon si un hende tin depreshon, nos ta check ful e persona. Nos ta check kon su stado fisiko ta. Hopi bia e dokter di kas ya kaba ta hasi un evaluashon kon e kurpa ta, si nan no tin otro malesa Cu por mimic un depression tambe. Dus esey ta hopi importante pa check cosnan asina prome. Dus e dokter di cas hopi bia ta coge sanger y pa check con e estado fisico ta. Anto despues ta manda pa nos y nos ta check e parti psicologico, dus nos ta check con e busca sintomanan cu ta fit e sindroma di depresion. Y esey nos ta haci papiando cu e persona. Nos ta puntra nan kon nan ta sinti, kuan ki ora el a kuminsá. Nos ta puntra pa kosnan spesífiko, si kon e ta drumi, kon e ta kome, kon e konsentrashon ta, kon e ta anda na kas, kon e ta anda na trabou, òf si ta mucha yòn kon kos ta bayendo na skol. I importante ta pa nos tambe pa sa kon e síntomanan a kuminsá, dus e desaroyo di e síntomanan. I ademas di esei di e parti di puntra e kosnan sikológiko i físiko, nos a bai tiki bèk den pasado. Nos ke sa ken e pertona e persona ta, kon e nan ta den famia, ki si tata tin difikultatnan einanan tambe i kisa malesanan físiko tambe ku ta por sta hasi un impreshon riba nan estado físiko. I tambe kiko mas e persona ta usa, kiko mas kisas si ta usa droga, si ta usa otro medisina ku tambe por tin influensia, un efekto riba nan estado mental. I despues nos a puntra kon e estado ku nan ta sintiendo awor ta afektá nan bida awor. Dus e ta un assessment ku ta dura kasi 45 minüt, kasi 50 minüt. Anto tur esei nos ta usa pa forma, forma un opinion si un persona ta depresivo. Dus no semper e ta kon un persona ta sinti awor, pero kiko dikon e persona ta sinti awor asina na e momento aki. Kiko tur kos ta enan ku ta influensiá. Korekto. Mi ta kere om nos a pone e tema, dus nos a pone e tema depreshon ta ril. Mi ta kere ta hopi importante pa nos puntra dòkter Ducutó esaki ku pasobra hopi hende tin e tendensia ku por ehèmpel bo ta bisa ku bo ta sufri di depreshon anto tin hende ta no, no ta bèrdat, bo ta suak por ta mental, por ta ta djis un problema bo tin, bo sa. Pero nos kier sa di dòkter Pamela Ducutó ku. Pa esnan efonan sa ku depreshon ta real. Sí. No, sí, claro, no, pasobra e, e palabra depreshon mes a bira al, un, algo ku ta usa hopi casual tambe, no? Mm Bisa, ai, bo sa, mi team di baseball a perde, mi ta sinti mi hopi depresief awe, bo sa. E ta ese e depression ku nos a trata, bon ta bisa e amigo ei of e amiga ei bo sa bai sikiatra. Bo sa ku e ke e ke men tristo. Osea e palabra tristo hopi bia ta wòrdu e depreshon ta wòrdu usá pa e palabra tristo. Dus gewoon paso tristesa por bin di hopi kos, bo sa, òf desapuntashon òf osea tin tin hopi diferente nivelnan. Dus e e e den de awor aki e palabra depresief ta wòrdu manera mi a bisa hopi casual gebruik dus bo sa no ta algo na un manera ta bon pasobra nos ta acknowledge ku hende por ta tristo nos ta papia di nos sentimentonan dus den e parti ei mi ta bisa oke usa e palabra bo sa pero anos ora nos ta papia di depression. Nos ta papia di algu un tiki mas serio. Anto, anto e, e parti di depression ta algu ku tur hende por hañ'é. E no ta un kos ta ku si abo ta zwak òf si abo ta un mal persona òf whatever. Tur hende tin, ya, por hañ'é. Nos sí sa ku tin sierto gruponan di risiko mas haltu ku por haña depreshon. Dus si e ta kòm for den bo famia, dus nos ta wak e aspekto genétiko. Dus bo ta wak tin, p'esei nos ta puntra, ey, tin otro hende den bo famia ku a yega i sufri di depreshon? Mama, tata, abuelo, ku kos? Pasobra nos ta nos ta kier tease out si tin e parti genétiko den dje. E parti environmental, dus den bo omgeving, kita e kosnan ku ta por kousa ku un hende ta depresief. Dus si un hende fayesé, si bo tin strès na trabou, si tin bo tin hopi stresoranan di bo bida, kon largu esei di a dura, si bo ta sufri di doló króniko, si bo ta sufri tin mia di otro malesanan huntu, esei ta tur Bo sa effectnan ku por kousa ku un hende ta por bira depresief ante di bepaalde ziekte. Dus tur esei nos ta puntra. I tambien e situashon ku nos ta aden tambe ta ta wak kiko si tin preshonnan finansiero bo sa ta den serka di e tijd aki despues di covid a kousa ku hopi hende prome kisas a sufri di ansiedat i despues el a bai over na na depreshon. Bo sa? Dus pasei nos mester siña konosé e persona i ta pensa dikon e persona aki awo ta tin e síntomanan aki ku ta manera un síntoma ku ta bevries un hende. Bo ta sinti tristu, bo no tin gana di hasi nada, bo no tin gana di lanta, bo no ke gana di kome, bo no por, bo no ta sinti alegria, un hende ta bisa bo hey bo a gana miyon, bo ta manera hmm ya, ki mi ta bai hasi ku e plaka ei, bo sa? I bo sa, bo ta bai asina leu ku kisas bo ta pensa, kiko mi ta hasi den bida aki? Paki mi ta bibando? No tin nada, tur dia ta gris, tur dia ta ta skur, no tin nada pa mi den bida aki, mihó mi sali di e bida aki, pasobra no tin nada mas. Dus ora un hende yega na e e estado ei, weet je, E ta algo diferente ku bo tim of bo kachó buri of bo tim bo sa di beisbòl favorito a pèrdè. Weet je, it it goes beyond that. Korekto. Nèt esei mi kier a toka e tema ku dòkter Pamela pa puntrando kon de kon depreshon por afektá riba bida di hende. Dus kon kon e e e ta trèk bo bai ku bo patras, no? Pasobra normalmente tur hende ta biba un bida lanta mainta, bai trabou, hasi nan trabou, pero hende ku ta sufri depreshon ta bira ful un otro un otro parti, un otro manera, nan no ta bib'é manera un hende normal, sano, ta lanta tur dia bai trabou, hasi su aktividatnan ku tur eseinan. Ya. Tin e formanan ku nos ta bisa un depreshon klásiko, ku ta esun ku bo ta wak ku ta hopi tristesa, no tin inaktividat, no tin motivashon, no tin gana di hasi kosnan. I tin depreshon ku ta manera e hende ta kara ku un masker. Bo sa, ounke ku nan ta depresif i nan ta sinti malu i nan tin hopi pensamentu di no ta den bida aki, tòg nan ta bisti e masker ei ku un smile i purba di bai dor di bida i hasi trabou i hasi nan tur ku ta debernan. Pero kada dia nan ta crash at the end of the day i bo sa, nan ta skonde kon nan ta sinti pa hopi hende pasobra nan ta sinti ku e ta normal pero nan no sa. Kisas nan a lubida kiko ta normal. Bo sa mas, weet je. Anto esaki ta e carga cu nan haya. Anto that's best wel scary. Bo sa pa pasa cu hende ta ta sufriendo na manera y kisas hopi hende no no mustra así. Anto e e partinan di e claro mi ta corda ora no na Aruba pero bo sa na ora Aruba ora mi ta prome cu bai studia pa depresion mi no ta ta wak depresion. Bo sa e ta e ta straño bo ta mucha mi danki Dios mi famia mi mama y tata no ta ta tin esey anto bo sa mi a lanta best wel happy y bo sa y y bayendo school tin mi presionnan cu cos asina pero ora mi a siña cuminsa siña mi dice anto bay psiquiatria bo ta siña di di depresion anto mi ta tene historia di un mama cu ta haci su trabao ta lanta yuda e muchanan anto Tres o sinku luna pa aña e ta den su kama, e no ta hasi nada, e no por e no por lanta, e no ta kome, anto tur hende ta pick up e takennan di e mama, anto despues poko poko despues e ta kuminsá lanta hasi su kosnan, kos. Anto nan ta bisa ya, mom has always been like that. Mi bisa, what the heck is this, weet je, ku un hende ta gewoon stap uit di bida, anto weet je, anto esei ta ta kosnan ku ta ta pasa Hopi antes, vooral e lugar unda mi a bai traha cu cu cierto hende den e famia, anto ropa ta puntra nan, pero nan a bisa si, nos tata sa pasobra oma tambe tata asina of opa tambe tata asina, weet je, ta trek zich terug, anto ya nos ta duna su space, anto despues di tempo, weet je, e ta bai, anto bo ta puntra den e famia tin cosnan bai fout, ya tin un primo cu a yega Bula den pos of bo sa kosnan así. Korekto. Anto e ora bo ta bo ta siña ègt weet je hey e kos ki ta serio no e ta kos ki ku ta kita hende di famia anto ta e ta afektá kon un un hende ta krese den famia bo mama ta ta kontento un biaha ta normal anto otro biaha bo no tin un mama e ta disparsé den un kamber anto weet je Mesun kos por papia ku pasa ku un tata tambe. Tambe ta disparsé òf tin miedu ta bai ku alkohòl òf otro kos asina. Anto, dus esei ta afektá e bida di muchanan, anto nan ta krese un manera diferente tambe. I e foral e parti ekonómiko tambe, pasobra nan ta bisa depreshon tin efekto ekonómiko. Imagine si bo no tin gana di lanta bai bai traha. Ken ken ta trese plak? Si ta e tata ta depres ta depresief weet je, no tin anelante, no por traha, no ta bai inkomen ta bai atras, bo sa bo por drenta un forma di armoede, kisas e otro famianan ta yuda, anto kon bo ta sinti esei ku abo ta un famia ku tata no ta trahando, anto bo no tin, weet je, e efekto economito economico por ta hopi grandi tambe. Dus E storia di depresion tin cierto cos cu ta herkenbaar pa nos, pero e por afecta hende na diferente manera. Anto pa mi, aunke mi ta basta aña como psikiater, e storia con con un depresion ta afecta un persona ta toch basta persoonlijk y y ya, y e persona tin cu conte pa pa haña sa van hey, inderdaad el a affect mi, bo sa pa wak mi tanto of primo of omo bo sa asina, weet je, pa ya kon e ta afecta un persona emocionalmente pa wak esei. Ok, si no, mi ta kere ta hopi importante locual dokter Pamela a bisa, anto locual cu mi kier a haci un par di pregunta ta mane si na Aruba nos tin mane un mane e cifranan, mane por ehempel si e ta bin mas voor den e persona masculino of femenino, si nos tin mane un range di edad. Por ta ku e ta kom mas for. Mi por papia di e sifranan globalmente. Esei ta un bergwensa grandi pa mi tambe. Mi ta kere anos ta asina bezig ku trahando, nos no ta gathering nos sifranan. Nos ta birando mihó den esei si, pasobra nos kuminsá esei pa pa mustra tambe AZV ku sa nos ta hasiendo trabou i pero ami mi mes no a haña e sifranan promé ku mi a bin kinan pa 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 papia di nan. Pero en generalmente en worldwide e WHO ta papia ku e muhernan sa ta tin depresion tiki mas ku ku homber. Nan ta pensa tin bia pa ku pa muhernan e ta kisas un tiki mas facil pa pa admit ku nan ta depress ku homber, pero e ta un tiki mas muhernan un tiki mas ku homber. Diferencia no hopi grandi. E ta ocuri, e por ocuri di mucha bay te te ancianonan, pero mas tanto den edadnan entre mi ta bisa 25 y 50, esey ta e, pa mi bisa, e peak ta enanan. Y pero den kinderpsychiatrie tambe heel e no ta ocuri asina hopi, pero tin muchanan tambe cu ta muchanan chikito, edad 6, 7 aña, cu por sufri di depresion. Hopi bia e no ta wordo trata mesun cos manera un adulto ta wordo traha. Cu muchanan chikito mas tanto bo por haya cu efectonan cu psicologo of e cambionan di famia ta hasi un efecto hopi grandi pa e muchanan, cu nos no mester trata nan cu tabletnan, pero tin besnan cu muchanan ta wordo trata cu tabletnan. Di 50 of di 60 bay ariba e depresion no ta como asina voor, dus nieuwe depressies asina hopi, pero bo por tambe tin un hende 60, 70 cu por haya first onset di depression na e edad ey. Ok. To, locual cu Dr. Pamela ta papia tambe tocante di e famia, cu esey nan ta ripara cu na Aruba e famia cu ta rond di e persona cu ta pasando door di depresion ta comprende e situacion of ta haya tambe cu nan tambe ta bin pidi ayudo, manera: "Hey, con pa mi bay anda cu Sandy? Mi no ta comprende Sandy, pa yuda mi comprendele, pa mi por yudele." Ta wak cu e nan tin e comprension den e famia mes. Si, ami ta wak cu eigenlijk te na Aruba e familieband ta basta fuerte. Dus si un hende bira malo di cualkier cos, bo por haya un famia cu ta purba yuda of ta draf of ta puntra con bo ta, cos. Esey ta na, mi ta wak na Aruba si, esey ta pasando en general hopi ainda. Pero tin caso si toch cu tin hende cu no tin asina hopi famia, sabi? Dus si bo ta bin un famia chikito, of mama, tata muri, bo ta, weet je, esey tin casonan cu no tin un hendenan cu no tin un family bond rond di nan. Anto esey por ta dificil tambe, pasobra bo ta bay door di algo dificil y bo no tin hopi steun, sabi? Correcto. Y atrobe nan por haya steun di amigonan, di coleganan, asnan tambe por peche nan ta bisa van: "Hey, what's going on?" of sabi? Dus hende tin mas informacion y tambe ta encurasha hende pa bay busca ayudo of o papia of bo aleha. Esey ta pasando hopi bon. Lastimamente na parti di nos no ta tur ora no por, nos por ofrece esey na famia. Dus obviamente mi ta wak un cliente of un paciente su mes, anto e famia tambe ke puntra van: "Hey, con mi por steunen of kico mi mester hasi?" Tin bia mi ta bisa of ja, e volgende afspraak bin hunto cu e famia, bo anto mi ta duna explicacion, eh? Pero pa ofrece e afspraak specificamente na famia, hopi bia mi no por. Anto paso e 30 minuut of esey cu mi ta ofrece na famia ta yuda e persona hopi, pero ta un 30 minuut of algo cu mi ta kita di otro hende, no? Vooral den e tempo aki tin nos tin avalancha di hende cu ta pidiendo ayudo, no? Pero nos tur, mi mes hunto cu mi coleganan semper ta importante pa envolvi e famia. Pasobra nos ta depende hopi mes riba e ayudo di famia, cu famia por yuda. Pasobra nos no ta manera Hulanda, cu nos tin un lugar speciaal pa hende pa bay nana, of un tratamento, oh, dat gaat, weet je, die opnemen, wordt daar opgenomen, weet je, daar. Cu e manera e Hulanda tin nan ta depende hopi riba servicionan, no riba e famia. A nos ta puntra ainda, bo tin famia cu por yuda, of tin ya tin hende cu ta bisa: "No, no, ta bay keda serca prima, of ta bay keda serca ruman muhe." Tipo, sa? Hopi naturally hende ta pitch in. Tin bia, aunke cu nan no ta kere den depresion, nan ta willing pa yuda un family member. Y esey ta algo hopi importante cu mi ta haya ta hopi bon. Si, mi ta kere cu al final Sandy tambe por agree. Ja, m'a papia varios biaha, como bisa, mi mes a pasa den diferente cos, incluyendo depresion. Anto cu e support group cu bo tin rond di bo ta hopi importante. Anto, zowel e por ta bo coleganan, bo famianan, bo amigonan. Anto e ta hopi hopi importante pa bo tin rond di bo ku por Steun bo, no? yuda bo, steun bo, anto pusha bo pa sali fo'i dje, no? Pasobra manera ku dòkter Pamela ta splika, dus na sierto momento bo no tin smak di hasi nada. Anto ku por lo menos nan por bisa bo, ey, bo sa, ban kana un rato, ey, ban sali un rato, ban lamá ku mi un rato. Exactamente, y y tin bia esey ta algo cu cu un persona ta aprecia masha hopi mes, bo sa. Cosnan simpel. Si, nos no mester pa tur hende ta un psicologo of bo sa, un psiquiater of tin conocimento, pero si abo ta wak un hende cu ta bisa, hey, e bisiña no sali seis, shete dia for su cas, ke a pasa? Bati na e porta, ay bisiña kon bai, bo sa. Hopi dia sin wak bo. Hopi dia sin wak kon bai, tur kos bo mester trese un pan pa bo of kiko of papia na bentana un rato, bo sa e persona ta bisa van hey, weet je, the cares anto bo sa esei ta duna un lift hopi importante of ta manera bo ta bisa van hey, Maureen ban kana, bo sa no ta bai lama, ban kana un rato ku kos asina, bo sa. E ta e ta bisa bo ta bisa prome bo ta bisa no no pero nos ta encourage hopi hende pa hasi exercise tambe anto si bo bai cana cu hende wow weet je bo ta cana bo ta bo ta papia y bo no mester papia di bo depresion mes bo ta papia van otro anto esey ta yuda un hende pa sali di nan mes pa tin interes pa wak cu otronan ta care pa nan. So hopi bia den e den e e isolashon ku nan tin bia nan mes ta pone nan mes den isolashon pasobra nan no tin motivashon pa sali, nan no tin gana di wak hende, nan ta pensa ku hende ta pensa malo di nan. Anto tòg ora un hende ta bin bisa hey how are you bo kin bai Cana of algo asina, nan ta bisa van, hey, no ta tur hende ta tin ta kere ku mi ta last of ta mi ta bai hasié, ta mi ta cana, hey, that was good, bo sa, tin gana di bai hasié. Dus e kosnan, bo sa, ken tender moments of kosnan di kindness asina ta yuda hende hopi. Pero mi ta kere ku ya hopi biaha ora bo haya un depresion, Bo famia mes tin ora no sa kiko ta pasando ku bo, vooral ora ku bo ta un persona ku no tin un background asina, òf den famia tampoko no tin background asina. Dus e persona, famia ta ta manera, hey, mane ki ta pasando ku e persona aki, ki nos tin ku hasi? Dikon el a bira asina ei? Pero poko poko e ta bai komprendé kiko ta bes ta pasando, ku e mester di un ayudo, e mester di e mester un push, no? Pasobra ora bo ta den depreshon bo ta sinti ku No, ami no ke hasi nada, mi ke kai riba mi kama, mi kier drumi, mi kier, mi no ke kome, mi no ke lanta ni baña, si ta posibel ni bai baño. Dus e ora ei bo ta ripará ku hey, no tin algu no ta bon ku bo ku bo persona, bo famia. Pero e persona mes na prome instante ku ta biba ku bo no ta wak tur ora e no ta wak kiko a pasa, manera ki ta pasando bo, e ta manera ay Sandy ta malo òf Maureen ta malo, ki ta pasando kuné. Pero ya poko poko e persona tambe ta bai E ta bai sa kiko ta pasando, ta un depresion, e tin ku yuda bo, e tin ku enkurashá bo i push bo, no, pa bo sali for di djele, no. Wak, anos komo respaldo, ami personalmente komo un dòkter tambe, mi lo ke sa pa un hende bisa van sa kiko un depresion ta i tin un idea kiko e ta. Pero e lo mas importante ta ku un hende ta bisa van, hey, Sandy no ta manera Sandy ku mi konosé. Ki pasa bo? Bo sa? Nan por hasi den manera mas bruto ku ki pasa bo? Kabes no ta bon. Mi tin sinku dia sin wak bo, bo no a derecha bo kabes, bo sa? Bo kabei, abo ku bo kabei los of sin make-up, ki pasa bo? Bo sa? Anto bo ta bisa no, no, mi ta bisa, e ta dòkter bo mester bai? Bon, mi ta hiba bo dòkter, bo sa, esaki no ta e Sandy mi konosé. Anto ta op to e dokter pa wak ku kiko ta Sandy. Sandy ta malo, Sandy tin kentura, Sandy tin depresion, bo sa. Mi no ke, mi no mester un hende bisa van, hey, Sandy tin depresion, laga mi bai, weet je, no. Sandy no ta Sandy. Mi primo no ta aktuando e manera ku e ta hasi. E bida ku e ta hasi of ta kiko ta, e bebemento ku e ta hasi no ta bon p'e. Bo sa, pa spot e kos ta pasobra Boso konosé bo famia, boso konosé e kosnan. Nos sa tur sa en algemeen kiko ta bon. Si un hende no ta aktief, si no ta hasi algo, si no ta kome bon, si no ta sinti bon, bo sa. Pa notice e kosnan kambia i pa bisa van, hey, buska ayudo. E parti ku ta, ku mi no ta kere ta pasando mas, pero ta importante pa esei no pasa mas, pa hende bisa, ey bo tin depresion, no, bèrgwensa, no, no bisa niun hende. Bo sa keda, no, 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 no laga hende sa, bo ta bai perde bo trabou of bo sa, no, no, no bisa hende, no, bo sa, bo tin ku skonde kos ei, bo Sí, sa. hende ta bai wak bo malo. Malo, bo sa. Sí. No, Bo ta kere e bo ta parti, loko. Bo ta kere bo ta loko. Bo sa, e parti ei mi ke, pasobra depreshon por, por wordo Pasa tur. tratá, por wordo manage, nos por bai dilanti i kosnan lo kambia. E no ta algo ku, bo sa, e ta un peste, bo sa, ku, ku bo, bo mester Alehá bo mes di hende òf ku si ami bai den kontakto ku otro hende ku depreshon mi tambe ta bai hañ'é, bo sa, e no ta e no ta asina. No, Esei ta ta pega asina ei. Sí, no. Esei ta e kos ku mi ke saka di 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 mundu, ku ku bo Korekto. tin ku avoid òf bo tin bo no tin no tin nada ku bo por hasi òf bo sa ta kosnan asina. Esei ta e Korekto. parti. Un otro kos ku nos ta skucha hopi biaha, mi sa si Maureen tambe i mi make ku hende ta bisa ku alkohòl por hiba bo na depreshon. Esei ta un bèrdat, dòkter Dukuno? Sí, pasobra alkohòl ta algu ku pa e efekto ku alkohòl ta hasi riba mente ta e ta afektá serotonina. Pasobra nos, ya, niun hende por gaña kinana ku alkohòl no tin un efekto riba Korekto. dòkter. P'esei mes nos ta bebé. Korekto. Nos ta bebé pa sinti jòli, pa relahá, pa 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 lubidá, pa, bo sa? Pasobra e tin un efekto riba bo mente. Dus si foral tur kos ku tin un efekto riba bo mental state, ta afecta bo. Y den parti di alcohol, den parti di cierto droganan manera cocaina, manera molly, ecstasy, nan tur ta traha riba serotonina y partinan di dopamina tambe. Dus vooral e parti di serotonina si e ta, e ta, mi semper mi ta bisa hende e ta squeeze tur bo serotonin, weet je, afo na e momento e ta manera un spons, si bo cel ta un spons E bo tuma alcohol e ta saca tur e seroton o zoveel mogelijk. Bo ta sinti bon e anochi ey kico bo sa mi ta fantastico mi joke mi conta tur hende a hari whatever pero e mainta cu bo ta lanta bo ta weet je. Ja esey a mi pasa den dje cu mi a stop di bebe alcohol ocho aña pasa. Anto ta net despues ku un par di dos aña despues ku mi mayornan a fayesé, den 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 un aña mi a pèrdè tur nan tur dos di biaha di atake kurason. Anto mi ta kòrda mi a kuminsá mi ta social drinker, djabièrnè bai ku koleganan, bai un kaminda bebe. Pero despues mi a kuminsá sinti hopi soledat, anto ora haya nan falta i mi a ripará ku manera ora mi ta lanta djasabra mainta mi ta lanta Hopi malo. Bera na e momento ei ku bo ta den e gezelschap di otronan ku bo ta bezig ta dal un drinks of dos, anto bo ta happy, jolly, baila, grita, saka potret, keseinan. Pero e after, despues, bo ta sinti e e sadness. Anto esei ama kuminsa sinti, anto mi di no, mi no ke sinti mi asina mas. Anto obra esei tabata un desishon ku mi a tuma gewoon un challenge ku mi mes, mi a bisa mi debe keda un siman sin bebe alkohòl i Mi ta su falta awor mi tin ocho aña sin bebe alcohol. Hopi, hopi bon. Locual e ora cu Dòkter Pamela a papia tocante di exercise, anto por ta esey tambe por ta ta bon pa splica cu ki efecto, dus mescos cu e alcohol ta haci esey riba bo curpa, e exercise tambe ta yuda un hende cu depresion. Dus bo ta sinti bo ta bay whatever exercise ke por ta, E tin un benefisio positivo. Sí, tin e tin tin estudionan, mi ta kòrda presis un un estudio, no presis ken a skibié, pero semper mi ta duna e advis na na e kliente e pashèntnan ku ta bin serka mi, ku e part e ta e aerobic exercise. Dus, dus e parti di cana, core, landra, algo cu ta lanta bo, bo rosea un tiki, cu bo ta pone un tiki esfuerzo. Bo no mester core un maraton. Ja. Kico nan ta bisa ta lo minimo 30 minuut tres bia pa siman. Cu ta, e ta yuda cu bo mood, e ta yuda pa subi e serotonina y si bo haci na e, e, e parti ey, Dus e tres bia pa siman extra di loke bo movishon normal diario ta. Dus pasobra ora bo ta pensa un hende ora ta bira depresief nan ta bira kasi inmóbil. Nan no tin gana di sali, nan no tin gana. Riba Anto kama. ya. Dus i esei ta un di e kos ku ta hasi hopi daño na un persona. Bo spirinan ta bai achteruit hopi lihé. Si bo kier a drumi pa un periodo, dus un hende ku kibra nan man of kibra nan pia nan por bisa bo, ora nan kita e kes, bo sa ta manera flenge flenge e banda aki e spiernan e otro banda, weet je. E spiernan ta bai achteruit, dus bo energia ta bai achteruit, bo sa hasta bo tin ya hende ta haña miedo di sali afó atrobe pasobra e sonidonan di pafó ta ta sona intenso, bo sa hopi hopi druk i bo sa ya bo no por orienta bo mes, dus E parti di kana ta gewoon e exercise ta yuda ku bo spier, e ta yuda ku bo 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 ser físiko i e ta yuda e parti nan ta mustra ku e ta yuda e boost e serotonin tambe den bo mente i ku ta laga hende sinti tiki mihó. Ami ta kòrda ora mi ta tin depreshon mi ta ta drumi riba kama basta hopi anto ora mi lanta for e kama pa mi bai baño mi ta kòrda mi ta ta meskon hende bieu. Mi kurpa ta ta hasi doló tur kaminda pa kana, pero mi ta kere tantu ku bo a drumi, bo ta stijf, bo no ta bezig ta moviendo, no, ku gewoon relax, drumi konstantemente. Dus mi ta kere e lokual ku dòkter Ducoteau ta trese e ta un un gran bèrdat, ora bo ta move e ta yuda ku bo spiernan tambe ta keda den den nan ta keda gezond, Sí, aktivo. I otro kos tambe, ora nos ta nos ta den kamber, nos ta drumi, nos ta drumi den skuridat. Kiko tambe ta ta hopi importante ku nan ta mustra e vitamina D. Sali afó, e sunshine, bo sa, no den skuridat, esei e ta hende ku ta tin defisiensia di vitamina D, tambe nan tin problema neurológiko i tambe depreshon por ta un di nan. Dus gewoon e fèkt di Di keda paden den skuridat ta algo, bo sa, na Hulanda ta nan tin lichtterapie den e e e pa nan pone e lus artifisial fel ei pasobra tin hende ku ta sufri di depreshon kada bia winter bin. Bo sa, e e donkerheid, bo sa, nan ta nan no ta sinti bon, nan ta mester lus, kos asina, dus nan ta pone un lus artifisial basta fuerte. Pa lanta nan mainta pa haña wisje, pa haña gana i nan ta zòrg pa nan ta pafó den ora e lus sali pa nan haña e vitamin D, weet je. Dus foral hende kuero skur tambe tin ku paga hopi atenshon di esei. Dus p'esei ora mi ta asta na Aruba mes nan ta bisa ya pero semper tin solo pero Anos kiko nos ta hasi ta kalor mi ta mira paden bo sa airco bo sa bo sa dus kisas bo no ta haña bo vitamin D bo sa ku ta nesesario pa bo dus i si bo ta kana pafó bo sa bo ta haña e moveshon bo ta haña e vitamin D bo ta haña bo sa e biento e Ai, bo sa gewoon e kosnan ta laga un hende sinti sinti mihó. Korekto. Sí, mi ta kere bo ta sali pafó i bo ta wak bo vishonnan tambe ku ta pone bo mente distraí pa un momento i no bai keda pensa riba lokual ku bo tin. Ja, ja. Dus mi ta kere esei ta e E hopi loop ei di importante. proke bo sa di di preokupashonnan e ta e ta duna gewoon e parti. Tin hende ku ta bisa e e e e e parti ku bo ta tene bo stapnan tu Tup tup asina ora bo ta kana e tin un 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 parti ku ta ku ta yuda pa resolve sierto trauma bo ta gewoon di kana e parti di tapping bo sa ta un parti di EMDR nan ta bisa gewoon e kanamento ku bo ta bo ta kere bo no ta pensando pero tog e ta anto bo ta bin anto bo ta yega kas bo di ey plotseling mi tin un idea of algo creativo of weet je. Sin ku bo sa e por yuda bo los op sierto tensionnan, sierto baha stress, bo sa gewoon e e ritmo ei of e tapping e manera nan ta bisa, ya. Si, e tapping mi konosé e tapping, anto Mi no a skucha nunka di e tapping. Si, bo ta haya un zonido, entonces meskos ku nos tin bisti awor aki, anto bo ta haya e zonido, anto e ta un zonido ku ta bai ku bo, mi sa, anto e ta un terapia. Mi no ta kòrda e nòmber awor aki. Parti Ama di hay algo di primi. Eso di EMDR, bo bo por tin, ya. E ta Eye Movement Desensitization Reprocessing, anto bo ta haña e bo por sinti e tapping nan of e e buzzing eigenlijk den bo dede ta bai di un banda pa otro, pero bo por tin di sonido i e ta bo por hasi di e wowo, ku e wowonan ta bai di di un banda pa otro. Ami tin ta kere ku bo mas si gewoon ku e. Sí. By the way, el a yuda mi hopi bon mes. Pasobra nos a hasi e tratamentu ei, pasobra mi tabata bezig ta bai biaha. Anto mi tabata tin fear pa Di biaha? subi avion Ok. despues di sinku aña ku mi no a mi no a biaha, mi no a stap in den un avion. Anto ora dòkter Pamela a yuda mi ku e parti enana i el a bai super bon. Mi asta bai riba un cruise ship. Ok, hopi bon. El a dal un stap mas. Sí, mi no a bai den un avion so, pero mi a bai den un cruise ship. Dus esei tabata algo ku el a yuda. Ja, ja. E ta, si, lastimamente no ta algo ku mi ta hasi hopi mas, e ta pasobra e ta e ta intensive, no? E ta Sí, ta un echt, ora. e ta hopi intensive, sí. Ja, anto e ta un ora tòg ta kisas dos pashènt Entonces e algo algo ku lastimamente. Pero no, tin basta psicoloognan privá ku ta hasi ku ta getrain den EMDR i ku ta pero esei ta mas tantu pa PTSD, pa pa trauma sierto kos, miedo, weet je, fears. Korekto. Ja, pa depreshon an sek e no ta, pero pa PTSD osea e ta wòrdu mas usá e e téknika ei, ja. Korekto. Ok, mi kier a a puntra dòkter ku tou kiko kiko ta e tratamentu, ban pone asina, tur hende ku tin depreshon tin ku bai bou di medikamento? I si ta si òf nò, kiko ta e tratamentu eigenlik ku dòkter Ducoteau ta brinda na na e e pashèntnan? Ja. Manera mi a bisa, e parti promé ku nos ta hasi e physical check-up pa wak si pasobra por tin un depression dor di organic causes. Dus e kosnan ku ta nos ta screen hopi promé ta si un hende tin problema ku nan schildklier, si nan ta hypothyroid. Dus nos ta hasi bloedtest pa esei. Si di mia hende tin low iron deficiency, dus e hero ta hopi bou, si. I si nan tin otro problema, asta tin mia suku ta por laga un hende sinti hopi malu, kansansio ku kos. Dus si nos sa tin un hende tin problema ku e kosnan ei, nos ta screen esei, nos ta wak, nos ta bisa nan, ok, check out e kosnan ei, bin bek aki dos maand òf un luna, nos wak ku si kosnan a progresá òf no. Dus esei ta e prome parti ku nos ta bisa e organic parti. Meestal e huisarts ta hopi bon, e huisarts aki na Aruba ta hopi bon den hasi esei. Nos ta scribi na e parti psicológico, dus anto e despues di e assessment nos ta wak si un hende ta manera pa bisa lightly depressed, mildly, moderately depressed y hopi depressed. Dus si bo ta lightly depressed ora bo ta bisa van un parti, depende ki bo pasa door, un parti di cambionan di bida of cierto talking therapy ta suficiente pa pa haci e cambionan of si lifestyle changes por yuda pa e persona pa haci e cambionan ey. Si ta entre moderate cu cu deep depression Ku ora mi ta bisa mas tantu mi ta bisa pa e hende van e lifetime changes e kosnan asina ta tambe ta keda standard pero mi lo advise ya un pa kuminsá ku un tablet tambe. Oké oké. Sí, hopi hende ku ami konosé òf manera tin e miedu no, e miedu di tuma un tableta. Anto mi ta kòrda ora ami mes mester a tuma, ami semper mi a bisa no, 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 mi no kier, pero ta un momento ku mi mester a tuma. Anto ya, i despues mi a kuminsá bou e òf, anto e ora pa bo por sigui, no? Pero mi ta kere hopi hende ta bisa no, no bebe kos ei òf no bai bebe at all. Pero atrobe ta pa mi e konosementu i bo mester sa e situashon real ku e persona ta pasando aden. E kos ta, mi ta, bo sa e ta un fear ku mi ta, mi ta komprondé gewoon, pasobra ami tampoko no ta gusta tuma tablet, weet je. Tin bia mi ta hari, mi ta bisa mi no ta komprondé ku un drogadikto por gewoon tuma un tablet di un hende, bo sa, òf kumpra kos di hende, pasobra Como como ta djis hinka algo di bo curpa cu weet je, como un otro hende ta bisa it's gonna let you feel good. Pero tin bia e tin e tambe ta e cosnan cu ami ta bisa, bo sa esaki ta traha e ta pa yuda pa bo depresion. Dus e ta un trust issue. Un hende ta por ta confia cu mi a bin cu proso anto abo ta bay duna mi algo cu ta bay laga mi sinti miho. Dus mi mi ta comprende e stap e ta un stap hopi grandi. I ya, e e e e no ta un tablet di suku tampoko, bo sa. E ta un tablet ta bai hasi un un kambio, ta bai kambia e e chemical, e ta ta subi e e serotonina den den bo kurpa. Dus un un abo no tin un idea di di kon e serotonina ta subi òf kiko presis e ta hasi tampoko. Dus e ta algo ku, bo sa, e ta, mi ta kere huntu ku e e tablet ta bin un splikashon, bo sa, ta bisa, ya, e tabletnan e wèrking ku ta supos di hasi, ku e ta. Subi serotonina i e ta e no ta traha inmediato, e ta tuma 10 o 14 dia prome bo ta sinti e efectonan. E side effects ku bo por haña ta boka seko, bo sa tin biaha hende por haña diaree, tin biaha bo ta, bo sa e kosnan ku ta splika. Dus ora un hende ta un tiki prepara di kosnan ku nan lo por sinti, anto nan no ta tende ku kosnan hopi grave tampoko, weet je. Nan ta bisa oké, dus nan ta tiki alert pa kiko ta pasa. Pero den, ban bisa den e tabletnan ku nos ta usando awor, nos a kuminsá ku esun tin mas light promé ku nos bai na esunnan mas pisá. Den 80, 80, 60 pa 80% di e persona no ta sinti nada ora nan tum'é. I tin biaha esei ta desapuntashon tambe, pasobra nan tum'é i nada pasa, bo sa. Pero e ora ta bisa no, e tin su tempu promé ku ta haña efèkto. E no ta droga, e no ta un drug ku bo ta tum'é i bo ta sinti high òf bo ta sinti, dus dat is zeker niet. Anto esei ta un fear ku hopi hende tin, pasobra nan ta bisa van, ya mi ta, si mi kuminsá ku tablet mi ta bai bira adikto i mi ta bai keda riba e tablet. Anto, bo sa e kos ta ku depreshon, wak, e depreshon no ta un infekshon ku mi ta bisa tuma e seis, shete dia anto e infekshon a bai. Si bo a sufri di depreshon un biaha, depende di e kon bo bida kambia òf e kosnan ku ta ainda sigui t'ei, bo por sufri di depreshon atrobe. No sa? Dus, ya, si bo ta, ami ta duna e voorbeeld, si abo ta den un trabou ku ta hopi stressful, hende ta pone hopi preshon riba bo, bo sa el a, bo ta overbelast, anto bo bisa el a bai na un job stress, anto te na un depreshon. Si bo no kambia di e trabou ei, pasobra bo no por, Of no tin trabou awor, bo tin ku lanta bai traha den e mesun stress, pasobra e trabou no a kambia. E bas fastioso no a kambia. Bo sa, e druk di e trabou no a kambia. Bo depreshon ta ménos, pero bo environment ta mesun kos. Of kisas mas. Of mas ainda, ya. Dus, pasobra bo pa bai traha e otro kolega bira malu, anto ainda bo tin bo trabou i e trabou di e kolega tambe. I Ke men e e bo serotonina no ta bai keda na e nivel dor di ku bo stòp e trabou pasobra bo tin e strès ainda. Dus ora bo tin ku sigui ku e tablet pasobra pa por funshoná den e environment ku bo ta, ya, usando esei komo ehemplo. Dus e ora e persona ta sinti van hey mi ta mi no ta get ready di e tablet aki pasobra Kada bia ku mi stòp mi ta sinti e depreshon ta bin bèk. Anto esei nan ta pasobra nan ta nos tur ta bai ku e hoop ku mi ta tuma e tablet ki dos siman mi ta bèk anto tur kos ta perfect atrobe. Pero di bèrdat si bo no kambia bo lifestyle, Omgeving, ja. bo omgeving, bèrdat bo ta bai keda. Ja, i no ta tur biaha nos por kambi'el. No, ta bèrdat, ta bèrdat. Mi ta kere un pregunta ku hopi hende lo tin, ami tambe lo tin'el pa dòkter Pamela Dukutou ta ku Ora bo no trata un depresion, bo por e por e por conduci bo pa haya mas problemanan cu bo salud mental? E parti di depresion si e no wordo trata, anto esei ta cosnan cu nos tin informacionnan di antes. Manera e voorbeeld cu mi a geven, e tempo cu mi a bay, mi ta mi ta studiante na Ierland, nan ta bisa ya, Mom gets sick, it she takes to the bed, anto bo sa e ta keda seis luna asina. Temponan e hende no ta ta haña antidepresivo. Dus e e reaccion di depresion na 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 un bepaald na un manera ta e curpa ta purba di di como ta bisa heal su mes. Pasobra si e mama ta ta tin hopi druk, e ta stress, kiko e ta mester? Soño. Anto tin bia e soño ta bai, pero e e ta e bo sa e tin e ta bai na e kama, e no e no ta drumi bon, pero e no e ta hañando rust. Pero despues e rust ta bira di mas, ya. Pero dus den temponan ta ta wak ku hende ta bira depresief, keda bira malo, seis luna, anto despues nan ta Cuminsa bira bon bek na un nivel, anto cuminsa, bo sa, nan e e druk pa traha ta bin bek, anto nan ta cuminsa, anto nan ta sinti relativamente bon. Nan no ta full e 100% pa nan ta ta, pero nan ta funcionando na 70%. Dus, kico nan ta mustra si cu cada bia bo tin un depression, awor den temponan aki cada bia cu nos haña un depression, kisas e no ta mesun erg cu e prome depression. Pasobra bo ta buska ayuda mas lihé ku bo sa medikasie ku kos asina i bo ta sali di dje un tiki mas. Pero antes nan ta buska ku kada depreshon ku bo haña bo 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 cognitive functions ta bai achteruit i bo por menos ya. I e risiko mas grandi di di depreshon ta ku un persona ta sinti su mes asina malu asina negatief asina ku no tin niun orguyo niun niun felisidat den e mundu e no tin nada ku ta sinti ku e no ke ta anto ku ta tuma nan bida. Anto esei ta e parti ku nos bisa van si un depresie ta dura asina largu òf nan por stòp di kome tambe ku nan ta ni gana di kome, pèrdè hopi pèrdida di peso weet je ku ku nan no ta esei ta bira peligro pa nan kurpa tambe, kurpa ta bai helemaal achteruit i nan por muri di esei tambe. Dus e ta un risk di di pèrdè bo bida. Korekto. Bene, ami ta kòrda den mi kaso, mi no ta papiando, skuchando lokual ku dòkter Couteau ta splikando awor aki, ami ta kere ku ami no a haya depression promé. Ami a haya anxiety, anto esei a kondusí pa mi haya panic attack, anto dor ku mi a haya panic attack, anto mi no por a kontrol'é, el a kondusí mi na depression. Ora mi a kai na kama, mi no ke lanta, mi no ke baña, mi no ke kome. Mi no kier a deal ku mundu, ni ku hende, ni esunnan ku ta den mi kas mes. So mi ta kere mi no ta sa kon pa deal ku e panic attack, mi no sa kiko ta bezig ta pasando ku mi kurpa, nto mi a kohe mi kurpa tir'é na kama, nto mi ta bisa por ta asina mi ta riba kama, nada no ta pasa mi, mi no ta bai sinti un panic attack, mi ta di baina mi tin ku hala rosea, un modo di bisa. Dus ami ta kere. Por ta den mi caso tabata asina, mi mi ta bisa, mi no ta un un. No, no, e ta exactamente pasobra tin hopi bia un depresion por ta aan het eind van un chronische anxiety, no? Dus of panic attacks cu ta dura pa hopi tempo. Y y y tin, bo sa tin e no ta diagnose di depresion por ta hopi cos, e por ta nos por bisa mixed depression and anxiety symptoms, bo sa tin Den e manual statístiko di di sikiatria tin diagnose ku diferente, bo sa. Tin bo por tin depreshon ku síntomanan di sikósis tambe. Bo sa esei ta un nivel di di depreshon basta duro ku hende ta bisa ku ya bo sa ku ku nan ta lanta nan bisa mi ta morto kaba. Bo sa men, bo sa ku ta e tipo di depreshon ei ta tin un tempu ta wak pasa ku hende ta bisa e ta morto, esei ta algu ku a hasi un impreshon hopi riba mi pasobra ta tin un manera mi ta kòrda riba afdeling ta ta tin e e depression pisa asina ku e ta bisa van e ta dead anto e mundu ta skur anto anto mi mi ta kòrda mi mi leraar psikiater e tempu ta bisa mi profesor ta bisa ta hib'é na bentana anto ta bisa kon. Bo sa kon pafó ta, no? Ta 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 mi a studia na Ierland, ta ta rare day ku ta sunny, blue sky, clouds, weet je, vogeltjes vliegen langs, weet je. Idyllisch of wat. Anto e ta e ta bisa ku no, mi kasá a muri, kasá djis bishit'é 5 minutes ago, mi kasá ta morto. E dia ta gris, bo sa tur kos ta grijs efo. Mi ta bisa, bo ta wak e flornan? E ta bisa, no tin flor, ta grijs. E ta Dus asta e manera ku e ta perceive e e mundo a kambia, su wowonan kon e ta ta wak e a kambia. Dus e tabata tin un nos ta bai den e e antidepresivonan hopi bieu, esunnan pa mas fuerte. Anto ku el a kuminsá lesa su buki, ta bisa fa, ah, mi ta wardando mi kasá bin bishitá mi. Mi bisa, e no ta morto? No, e no ta morto. Bo sa? Ful, bo sa, un ka, ya, anto mi ta bisa van, wat? Bo sa, e nivel ei di depreshon. O sa, danki Dios nos no ta wak esei asina hopi, pero ainda e ta, e ta pasa. I p'esei Respaldo tambe a hasi sierto kambio. Nos ta, nos ta Trata hende ku antidepresivo, nos nos tin e psikolognan pa yuda hende trata tambe. Pero nos a kuminsá atrobe, òf Respaldo a kuminsá atrobe ku ku electroconvulsive therapy, dus e electroshòk ei pa spesifikamente pa trata e tipo di depreshon ku ta trese un reakshon un tiki mas lihé, pasobra si un hende no ta komiendo òf komiendo bon, E no no ta hopi largo bo por laga un persona ta asina, no? Dus e e esei ta e tratamentu tambe ku a kuminsá na Aruba tambe e aña aki ku nan ta ku ta bayendo hopi bon. Lo tin. Ami ta tin un pregunta over di ora ku e personanan ta wòrdu diagnostiká ku depresie na Aruba, si por tin mane un idea statisticamente of algo mane kiko ta e main causesnan di e depresion na Aruba, sea ta un trauma of etcetera. E e e e gran parti ta of tin un parti ku ta e e e parti genetiko, ya. Ku e ta e ta e ta kore den famia manera nan ta bisa. Di kere e tin e parti di kon e e psychosocial situation, dus e situashonnan ku nan tin problema finansiero, nan tin hopi stress, nan tin nan ta sinti nan pegá, boso nan tin mogelijkheid. Dus e parti ei tambe ta un un gran parti den esei. E parti di trauma e ta algo ku hopi hende ta pensa, pero e e e traumanan no ta un, mi no tin sifranan, pero e traumanan no ta hopi grandi, bo sa. Sobra tòg nos tin un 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 nivel di di ya, si un hende muri ta hopi tristo si i ta por ta hopi grandi den parti di bo famia, pero nos tur sa ku nos tur ta bai muri na un tempu, bo sa. Dus e no no mester bini un sorpresa ku ku weet je ku un parti. Pero si bo ta si nan bisa bo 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 kasá muri. E esei ta e breadwinner. Bo sa e no tin e bo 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 situacion financiero cambia. Ata bo no tin placa mas, bo tin cu bende bo cas. Ta un stressor. Ja. Ken ta bai unda e placa ta bai bin, bo sa? Ken ta bai zorg pa e muchanan? Bo tin bo ta bai traha, bo tin tres mucha bou di bo sa bou di edad di diesdos aña cu ta un stressor op zichzelf. Bo ta deal cu asina hopi cos weet je, schepjes den glas anto Tin bia bo ta nan ta yega un momento ku ta e ta e ta dimas. Kiko bo sa ki mi por ta hasi? Enton no ta tur ora tambe e remedi ta trese e kambio grandi. Si bo ta bisa van e persona haña bijstand e ta yuda e parti finansiero tambe ku ta duna un tiki alivio. E ta haña ayudo di famia, hey bo sa mi mi ta mi por trese e muchanan, mi por trae bo skol, bo no mester hasi esei, bo sa bo ta haña trabou tambe. Ta ta yuda e Dus e kambionan ei tin bia ta hasi mas Efekto. efekto riba un depreshon ku e E pilder. pilder. So, tin bia e pilder por yuda ku bo por ta sali di e estado di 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 frismento òf di no hasi nada òf di sinti bo mes asina depresivo ku bo no tin e energia pa hasi algu. E ta saka bo esei anto e solushonnan ku bo ta trese òf bo ta haña òf e ayudo ta yuda bo sali mas mas adelante tambe. Dus e ta multifacético, bo sa, e ta, pasei nos ta, no ta, e e servicio psikiatrico no ta un psikiater so t'ei. Nos tin psikiater, nos tin psicoloog, nos tin maatschappelijk werkers, bo sa, nos tin orthopedagogen tambe pa e muchanan, pasobra tur e aspectonan ei ta importante na con un hende ta sinti pa yuda un hende sinti miho. Dus e ta manera nan ta bisa holistic, nos ta tambe ta purba pa traha holistico. Y cual, y cual pa mi ta, of pa nos ta hopi importante pasobra atrobe mi ta kere cu ora cu un persona ta pasa den un momento dificil e support group sea manera cu ta gewoon famia of tambe bo bo terapistanan ta bon. Anto manera cu dokter Pamela ta bisa Dus ku bo tin bo psikiater of bo psikoloog, bo tin bo maatschappelijke werker, werkster. Anto ora nan tur ta focus riba e area unda nan por yuda e persona, anto asina saka e persona padilanti cual al final ta un team pa yuda e persona. Ami por bisa den mi caso dòkter Pamela tabata mi psikiater ya pa casi seis aña. Y nos tin un bon relacion, mi a haya un bon tratamento, mi no por te hasta ora mi tin cu bay bishitele pa e wak evalua wak con ta bayendo cu mi esena, anto si acaso tin algo semper e ta bi e cono dokter Pamela conoce mi asina bon cu e ta bira wak mi ta puntra mi Sandy Kiko bo a add on mas den bo bida? Ta manera kiko bo pone trobe riba bo schouder? Kiko mas bo a pone den bo den bo rugtas? Anto mi ta haci asina pret ora bisa mi, despues mi ta bai pensele, anto mi ta mira ey dòkter Ducutó tin. E conoce bo. E conoce mi, e tin e tin e tin e tin rason tambe no, pasobra tin cierto cosnan cu wanneer bo ta bisa trobe bo ta keda add on cos riba bo, anto bo ta bo no ta bisa hey bo sa kiko wanta aki. Te kinan mi por yega, tin momento ku mi mester deskansá, tin momento Bisa ku mi no. mester bisa no, mi mester a siña, ey, Si mi hopi por kos haña dòkter Pamela siña dies mi por kere ciento mi. di Sandy su energia, Sí, lo mi a korekto. construí dies Mi ta kasteel di. Wow. Ora bo bisa cuenta cu un rugtas, m'a pensa riba Dora la Exploradora. Korekto. Pero e ta mane un manager ta bin bishita mi no. Na e telefon ta kom ai Bo sa ki ta ki bo hasi atrobe ki mi tin plan di hasi esaki esaki kiko mas ya ya. Ok si korekto. Bo tin no tin algo bo por laga kai pa Si nos ta negoshá e ora no era ami ku dòkter Pamela ta negoshá wak kiko si mester i kiko no mester korekto. Pero esei ta ta algo hopi bon mi por bisa pasobra awe mi mes por manage. Mi mes por manage mi mi dia, mi siman, mi luna. Mane, bo sa Sandy e siman ke bo a hasi demasiado, ban baha un tiki man esaki of awe bo ta kansa, sosega. Bo sa bo mes por wak kon te unda bo por yega pa bo no bai Balans, balans. balans. Pa bo no bai dimas, enton despues ate bo ta mane. I pa kita e imágen tambe, pasobra bo sa ora nos ta papia di depreshon nos ta pensa riba e persona ku ta tristu yorando di un skina manera bo sa ku ta no ta hasi nada no ta produktief bo sa e depreshon ta mi bisa e por ta e manager e persona ku ta mas bo sa manera mi ta bisa mi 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 lo ta ta ke pa tin un por siento di su energia pasobra Den tur esei e ta anda, anto bo sa e ta hasi hopi kos, anto bo sa tòg e ta tin ya bo ta ya bo ta skonde pasobra bo ke hasi e e e proyekto ei, bo sa bo ke kaba esei, anto e ta e ta un parti di e filosofia tambe, anto mi ta kere nos ta yegando na e nivel sierto ku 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 Sandy ku e no e ta beyond ku nos ta djis trata ansiedat òf trata Depresion nos ta trata kiko bo ke di bida. Pasobra e ta esei ta e parti di ku mi ta kòrda e ta bo por deskribí komo depresion tambe pasobra ami semper ta bisa si if you look for heaven here on earth you're gonna be living in hell bo sa. Dus tin sierto kos ku bo ta bisa ta bon pa tin goals ta bon pa tin pero Bo sa kiko is it gonna add on to bo sa di bo bida weet je is it pa tin e television e grandi e ta ta pa echt pa hasi bo felis bo sa of si bo ta dal un picnic ku bo yunan bai hasi asina bo sa esei ta trese un tiki mas felisidat ku bo a labora kuater ora mas i bo por kumpra bo yu e Jordans bo sa algo asina dus e ta pasobra esei nos ta laborando. El a papia di Jordans ma kore pa mi yu hòmber. No, pasobra esei mi ta wak tin bia den den huventut, no. Pasobra mi tambe a pasa dor di e fase ei ku mi a sinti, bo sa, den mi tempu e tabata jeans Jordache, bo sa, ku mi tabata spara. Anto mi despues bo tin e jeans i mi bisa, am I really happy, bo sa, ku pero bo sa e e parti un tiki mas filosófiko ku nos ta kore tras di kosnan mas plaka ku kos asina i esei no ta Esei no ta happiness, esei ta. No. Ya. I esei nos a wak hopi den mane celebrities nan, a nan tin kas, plaka, fama, bunitesa, i tòg nan tambe ta pasa den depreshon. Anto e nan bo ta, esei pa mi ta e muestra di mas grandi ku you can have it all, pero at the end still depression por hit mane dòkter Pamela bisa na begin, anybody, anytime. Ja, anto esei ta e kosnan ora hende, anto hopi bia esei ta e trabou di psicoloog ta bisa van, oh, awor aki bo a sali di persoon kon mi, kiko mi mester hasi pa evita pa drenta den van van kon ta bo bida awor, bo sa kiko ta trabou, kiko ta ta trese bo stress, dikon bo a yega na e punto ei, bo sa pa bo evalua bo bida, hey, kiko mi por kambia, kiko ta importante pa mi, kiko ta trese mi felicidad, can I slow things down, bo sa. Mi goalsnan ta realistic, mi goalsnan ta necesario, bo sa. Anto tin hende ta e parti ei ta bisa bo ta bira mas introspectief, kisas mas spiritual tambe, bo sa. I tur e kosnan ta yuda pa nos tin un balance mihor. Balance ta importante. Balance. Sí, balans, balans atrobe, e palabra balans ku ta hopi importante. Mi ta kere lokual ku mane ami a siña, by the way dòkter Pamela tambe ta ta mi sigiater un par di aña pasá. Anto pero despues mi a lo mi ke sa kuantu aña pasá? Tres, dos? Sí, mi ta contento, ma habri, no mester di Dios. Ma habri un lugar pa otro hende por adrenta. Anto, um, awor mi lubida ki mi kier a bisa. No, Pero e cambionan di bida bo por kere ku bo hasi pa. Sí, no, e cambionan di bida ku bo ta hasi, manera mi ta kòrda serka dòkter Pamela mes, mi mester a skibi manera e lista, manera Kiko tur lo ta beneficionan, positivo of negativo? Entonces si e negatiefnan ta mas ku e positief, anto ya e ora esei no ta un bon bon desishon etcetera. Pero no e ta e depresion ya ami tambe a pasa den hopi e ta hopi horibel bo ta konta mi ta sinti mi mes manera Sandy a pasa dor di dje i e ta algo ku ku ta e ta real dus manera ku e topiko ta bisa ku e ta e ta real. Anto un poko dia mi ta kombersá ku un kolega di mi, anto e no ta komprondé. Ma puru pa splik'é na plaka chikitu, anto e no ta komprondé. P'el e ta algu fake, p'e e ta algu selfish, manera e hendenan p'e e hendenan ku a tuma nan bida ta nan no ta pensa riba otro. Anto m'a purba di splik'é, pero mi ta sigur por ta tin mas hende afó por ta ku no ta komprondé, pero al final mi ta kere ta te ora ku bo pasa dor di e dje bo ta siña konosé i komprondé pa otro. Pasobra mi tampoko nunka no a imaginá mi kon duru e ta. Anto ami al final mi ta bisa nan ku ta sufri e hendenan a sufri tin biaha den silensio total. I tin e parti di suicidio di mes ta un topico interesante pasobra den parti di depresion mes cu bo ta un persona cu ta sinti asina malo cu eigenlijk e ta yega di pensa cu e famia lo ta miho sin dje. Dus nan no ta pensa cu mi no ta worry of mi no ta care pa e famia anto p'esei mi ta mi ta stap eruit. Nan ta pensa, no, mi ta un Carga. Mi ta un carga pa mi famia. Ata ami, ami ta supos di ta productief, mi ta supos di di haci i mi no ta haci, mi no por, i mi no ta sinti, anto ata mi yunan tin cu zorg pa mi, anto ata mi yunan ta puntra, anto esei no por, anto mi ta un carga. Dus nan ta pensa si ami elimina mi mes, si mi saca mi mi mes di e di equation aki, bo sa, e e lo bai miho. Anto Dus e e parti e ta mi ta comprende cu hende ta bisa e kisas e ta algo egoista pasobra nan ta sinti ya e persona e bai e ta haci mi dolor pasobra mi kier e persona e ta pero e persona den e manera cu e ta den e e situacion ey e ya e ta e no ta haciendo pasobra e ta egoista e ta haci pasobra e ta pensa cu kisas e tin dolor e no ke tin dolor e no ke e otronan rond di dje. Tin formanan di suicidio cu ta pa vengansa y pa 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 di shame, bo sa manera tambe na Japon nan tin ora un hende haci algo cu ta bring shame na e famia of algo asina nan ta haci cu nan ta bisa harikiri ta un forma di suicidio ta pa pa salba e cara di famia, bo sa. Entonces tin diferente anto esey pero esey no nan no ta relata na na depresion. E parti di depresion cu un persona ta sinti asina malo cu nan ta bisa van e bida aki no tin sentido mas, mi no ke ta den bida y mi no ke ta un carga pa mi famia. Anto esey ta otro y un di e cosnan cu nan ta ripara tin bia cu ora nan haci e atento ey anto e famia ta bisa no ki bo a haci no nan ta bisa no mi no ta ta sa cu toch nan ta ta kier mi bo sa. Bo sa, anto e ta straño. Pregunta ku ta bon pa nos puntra dòkter Pamela Tukutu, bo por rekonosé un hende ku a yega na e e stap ei di bisa ku mi no kier biba mas, ku mi. Mi ta kere hopi hende por rekonosé esei, pasobra tin biaha e manera e e e e kambio na hende ta wak e kambio i tin biaha e hende ta bisa ta laga hints ku otro hende ta bisa van hey dat is niet, bo sa? Ku nan ta bisa bo sa e renchi ki tuma Maureen mi ke pa bo bo keda kuné bo sa. Komo un rekuerdo. Komo un rekuerdo anto bo ta bisa mi sa ku e renchi el a hei di su mama anto ta hopi bo sa ku hende ta kuminsá give things away òf nan ta bo sa awor na Facebook nan ta laga nan nan las òf mi no ta bai ta tei bo sa tin hende ku kos asina ku tin hende tin anto hende ta reageer riba esei bo sa nan ta Pero tin biaha esunnan ya hopi tristu ta esunnan ku a skondi asina bon Ku yun hende no sa ku nada. yun hende no sa nada. Anto ya, esei ta lastimamente ku ta pasa tòg af en toe. Yu hende nan nan nunka a papia, nan nunka a bisa, nan nunka nan a bisti e maskara asina bon ku yu hende a ripará tampoko. Sí, mi ta kere al final nan no kier a pone e karga ni riba e famia ni nada i nan ta disidí gewoon ya, e ta basta anto pa nan esei esei a kaba e ora. Kual ta hopi tristu. Sí, hopi tristu. Sí, wèl e ora nos kier a no sa, bo tin mas pregunta, Sandy, promé ku nos sera? No, mi no tin mas pregunta. Mi kier a gradisí Dòkter Pamela pa e tempo di por ta ku nos den Sopi Mix, programa di Cliëntenraad. Sí. Bo sa mi ta haña pa kaba riba un note un tiki mas positivo, mi ta haña e ta, bo sa manera bo bisa depression is real, tin tin solushonnan real efonan. Bo no mester sa di depresion of kiko ta precies pa ta pa tin un efecto riba un hende. Bo kindness, bo atencion, bo sa bo trece sopi, bo bisti bo encanta come cosnan chikito, bo mester ta tin placa pa haci e cosnan ey. Con e atencionnan cu bo tin bo por tin un efecto hopi grandi riba un hende, anto pa yuda un hende pa pa sinti miho of of pa bisa nan van hey bo no ta bo mes, bo a cambia, bay busca ayudo, bo sa. Anto pa hasi e stapnan pa buska ayudo sali di e isolashon, sali di e kas ei i pa pa buska ayudo. Mi ta mi ta hopi trots di di wak komo kliente raad ku boso tambe ta hasi bo bo aporte no. So ami ta basa den tambe tempu aki ku mi ta traha mi ta yega kas mi no ke wak niun hende mi no ke papia di depreshon boso. Bo sa mi ki djis da mi video i chill, nan nan ta bisa Netflix and chill, pero mi a bisa no, mi ta haña hopi importante ku boso dos komo ku ke yuda otro hende duna e informashon ei i mi ke duna e parti di apresio. I esei ta e parti ku boso a bai dor di esei, anto boso ta asina leu ku boso ke yuda otro hende tambe. Dus esei ta hopi importante, Esei ta hopi nos meta nesesario. inderdaad Maureen, pa nos por Pa nos por papia e fonan di nos mesun ervaring pa otro hende sa kiko nos a pasa den dje i asina pa nan tambe por por sin miedo sali afó i papia lokual ku nan ta sinti i lokual ku nan tambe a pasa òf ta pasando den djele. Sí, no, esei mi tambe ta agree ku Sandy i manera ya nos a pone pa awor aki kada dos siman, dus nos ta bini pasobra nos tur tin un schedule un poko druk, anto nos ta wak kon e ta bai. Pero tambe nos ta kere ku ta hopi importante pa mas nos papia riba e tópikonan aki pa e por bira mas komun i normal den e den e pueblo, anto pa nos por papia un ku otro i komprondé otro. Dus nos lo sigui bin kada dos siman ku un diferente tópiko, dus awe ta ta depreshon ta real. Anto asina nos lo sigui bin ku e topikonan pa por asina laga e hendenan sa ku nos ta ei pa nan. Esei ta nos lema di Cliente Raad Respaldo, ku nos ta ei pa bo. No lubida riba nos email ku nos tin, nos ta ei pa bo at gmail dot com. Kualkier pregunta, kualkier Bo mester un ayudo, bo kier pa nos guia bo kon pa bai pa yega serka respaldo, bo por mail nos, tur kos ta keda anonimo, nos ta pasa, nos ta nos ta guia bo kiko pa hasi, e stapnan ku bo tin ku tuma pa bo bai buska bo ayudo ku bo tin mester. Yes. Entonces sebe un biaha mas hopi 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 danki. Masha danki pa e invitashon i hopi sterkte i hopi forsa pa e e programanan ku ta bin. Masha danki, masha danki. Anto tambe nos ke rekorda boso ku stay tune aki mes na Sopi Mix pa mas lat ochor ta bay tin Pillow Talk awe ta bay ta sexuality and gender. Dus stay tune pa mas aki un 50 minuut. Ok. Masha danki Sandy. Tur kos bon, danki. Ayo. Ayo, felis anochi. Chau chau.